Hello, good morning, family members. Apni khan sob ke Morning Brief News in Nagamese te aru welcome kuri ase. Aji morning bi moi hodai nishina jaldi hi khata para news toh janai dibo. Hoile bi etu nakoa agey te apni khan video khushi paise koile like kuri dibi, share kuri dibi, aru apni khan video khushi pa nai koile dislike kuribi, aru apni moi ke kiba suggestion dibole mon thakile comment section te likhibole request kuri ase. Aru apni notun ase koile moi khan la channel te apni hodai ena la news sabole mon thakile subscribe kurina rakhibo toh etu bi moi apni ke request kuri ase. Etia pura khobor tu hoile janai di ase. First te ase, etu kunba countries khan tu hoile duibar lockdown kura la tu dikhibo parise. Etu ki nimite taikhan duibar lockdown kurise koile, kotha kotha bhal hobo koina khulise, aru etu piche te bishi bia hobo para duibar lockdown thakila la tu dikhibo parise. Etu countries khan tu hoile Israel ase, etu piche te France ase, Spain ase, Netherlands ase, Germany ase, Italy ase, United States aru New York City, etu khan te duibar etu lockdown thakila la tu dikhibo parise. Aru India te etu moi koise last time bi apni khan ke ki Kerala laga state tu North East te bishi komti thakise, hoile bi etia tu North East te bi last pale tu North East para bi taikhan komti thakise. Hoile bi taikhan ekta Onam festival koina thakise last time. Tate taikhan para free kuri dise festival la nam para. To tate para etu piche te 8000, 10,000 enika ek din te olabole shuru kurise koise. To etu karne taikhan koa ase ki etia tu hoile festival aha laga festival te taikhan bishi strictly rules tu thalibole koa dikhibo parise. Aru the next ase NSCN-IM laga leader etu Th Muivah para tu hoile ekta Prime Minister level talks tu hoile etu aro shuru kuribo lagibo na tai koa ase. Deri nahoina jaldi hi etu kuribo lagibo tu tai Prime Minister Narendra Modi logote tai letter likhina koa tu dikhibo pare apni khan ke janai di ase. Aru the next ase Uttar Pradesh te etu Hathras laga case tu hoile apni khan sob manu jani ase. To tate UP laga police khan para ektu Rahul Gandhi aru Priyanka taijon ke etu push kurina thaka thaki kurina dukh dia la tu moikhan dikhibo parise. Yate UP laga police khan para taijon ke apologize kura la tu ekta maaf mangi kena letter likha la tu dikhibo pare apni khan ke janai di ase. Aru the next ase Mumbai te etu commercial building te ekta business kuria laga jaga te jui olai kena etu jui bon kura manu khan firefighters khan para fight kuri thaki ase. Hoile bi 30 hours tak etu jui tu hoile ekta khotom kuribole napari kena taikhan fight kuri thaki la tu dikhibo pare apni khan ke janai di ase. Aru the next ase, etu tu hoile bishi mon dukh la khobor ekta ase ki Telangana te private school teachers khan tu hoile kunba tu hoile etu chai bika manu hoi ase, kunba manu tailoring te jai ase, aru kunba manu tu hoile daily wage earner hoi ase, aji aji hajira kurina kha laga. Yate bishi ekta inspiring story ekta ase. Hoile bi moikhan sob manu life tu ketia eneka dukh pai jabo, kineka hoile bi nijor family palibole karne etu kam tu hoile kuribole olai jai. Etu moikhan laga majbur ekta ase. Yate ekta 35 year old Baba Rao koina tai la nam tu ase. Tai ekta state level laga kabaddi player thakishe aru tai ekta physical education laga teacher thakishe. Tai tu hoile private school te. Tu tai ketia tai la saving khotom hoi jaishe, etu lockdown hoi jaishe, to pay bi salary khan bi napa hoi jaishe. Tate tai laga maiki laga etu gold chain, chain tu na gold laga, etu suna laga, etu bikai na tai chai laga dukan tu hoile khulia laga dikhibo parise. Aro 4000 a month, etia tu ek mohina te 4000 tu hoile kamai ase koa ase. Aro tai koa ase, tai ketia tai la savings khan tai para kamai na rakhe la tu khotom hoi jaise. Tai aji aji hajira kuribole jaise, tai laga bacha laga education nimite aro tai laga family ke palibole karne koina etu bi ekta koise. Aro etu nishina similarly ekta 32 year old Mahadev koina, tai bi ekta private school teacher thakishe koa ase, tai bi ekta physical education laga teacher ase. To tai bi ekta koa ase, 6 mahina nishina tai ke salary pa nai. Hoile bi August te paishe, hoile bi etu bi half hi paishe koa ase. To etu para tai jani jaise ki tai laga life palibole naparibo, tai la family sabo naparibo. Etu para tai tai la family support kuribole karne tailoring te etu kapra sila laga te tai tate invest kurina tate kam kura shuru kurishe koa tu dikhibo pare, moi apni khan ke janai di ase. Etu karne moikhan sob manu taikhan ke para learn kuribole bishi dangor ase. Moikhan la life tu ketia hoile bishi choto bi hoi jabole lagi jai. Ketia bi moikhan nabhabi, etu kuribo koina nabhabi la bi kuribole olai jai. Hoile bi etu tu moikhan la life tu etu ase. Ketiaba down jabo, ketiaba up jabo. Etu karne moikhan situation laga condition hisab te moikhan bishi give up kuribole mon choto hoi jabole nahoi. Hoile bi etu la din bi ek din tu par kuribo koina mon dangor rakhina, choto dangor ups and downs sob te moikhan mon dangor kurina kam kuribole tu bishi bhal lesson learn kura tu apni khan ke janai di ase. Aro the next ase World Health Organization khan. Etu tu hoile kunba bosti te thakia manu khan baba ma para najani thakibo. Etu laga under te dunia sob te kotha kotha moikhan Nagaland te apni khan short para bhabi lobi ki NBCC koina, etu under te sob church tu hoile kam kuri moikhan. Tahan para ki koi etu mane. Aru tahan para jane ase, Nagaland te church khan kina jai ase, situation tu tahan sob jane ase. Etu nishina dunia sob majo te etu khan para hi etu health la issue related ki etu dunia te bemar bhal hobo, bia hobo, etu khan sob tahan para jane ase. To etu khan para koa ase ki dunia te 10 jon majo te ekjon manu tu etu corona bemar para lagi kena ase ena koise. Etu tu hoile confirm nahoi, hoile bi taikhan estimated kura laga ase. Eneka hobo koina taikhan para etu country sob te para loa hisab koa ase. Aru etia total cases confirm thake tu hoile 35 million para bishi ase. India la te aise koile 3.5 crore para bishi ase. To taikhan koa tu hoile etia kuntu moikhan laga data te dikhai ase, etu para bi 20 times para bishi manu ke dunia te lagi kena ase. Aru etu moikhan aha laga din te bishi danger laga, bishi bhoi aru bishi bia luk pabole laga tu taikhan warning kurina koa la tu dikhibo parise. Hoile bi moi koa nishina, etu moi kele koa ase koile, moikhan Naga manu khan sosta bishi easy naloi dibole moi koa ase, bishi lightly naloi dibole. Moi koa tu bhoi khuai bi koa nahoi, bhoi nakhabi thik ase, hoile bi hushiar bishi kuribi. Bishi aru mon dangor, bishi lightly eko nahoi, ena bi nakobi. Kile moikhan ke nabonja tu moikhan tu khushi pabo lage ki moikhan ke Jisu para, Ishwar para bishi morom kura para protect kurina rakhi ase. US khan alag country te apna saishe koile jane ase, Brazil te jane ase, kiman muri ase. Aru India itself te ekla para bi kiman manu muri ase apna jane ase. Moikhan North East te, aru especially North East te bi Assam, Tripura te apna jane ase, Meghalaya te bi jane ase. Moikhan Nagaland te hi bishi bhal rakhi ase. Etu para moikhan punja nai koina bishi sosta kuribole nahoi. Yate WHO para warning di ase ki etia aru bishi bia ahibole chances ase koina tai khan warning di ase. Etu karne Ishwar ke dunia manu karne aru specially moikhan Naga manu khan karne prarthana kuribi ki moikhan la state manu khan eneka bia bemar te para bachai na rakhi dibole nimite. Aru the next ase Sushant Singh Rajput laga tu hoile apni khan sob manu jane ase, AIIMS laga doctor para WhatsApp leak kurise. Hoile bi yate tai khan para koa ase ki CBI para koa ase, still CBI khan para tai laga investigation tu hoile jai ase. Poila kina ase tate tai khan khara kuri ase ena koa ase. Aru etu karne tai khan eku kiba disturb hua nai. Kineka tai khan kuri kena aise etu nishina investigation tu hoile still jai ase kola tu etu bi dikhibo pare apni khan ke janai di ase. Aru the next ase Assam laga sub inspector recruitment scam laga tu moi apni khan ke everyday lagatar update dina thaki ase. Yate ekta tate involve kura la prime accused koi etu manu bishi tai laga hat thakia etu tu hoile ekta retired kura laga DIG ase koise. Etu tu hoile nai koise, harai jaise, chupai jaise tai. To tai khan koa ase ki etu investigation hisab te tai Nepal te etia chupai na thaki ase hola koa tu etu bi janibo pare apni khan ke koi di ase. To aji morning la report iman ta thakishe. I hope etu la video tu hoile bishi important, informative aru knowledgeable thakishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba doubts na hoile apni khan kiba moi ke suggestion dibole mon thakile comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni khan ke sham laga episode te log kuribo. Apni khan sob manu aji din te nijor nijor kam te bishi hushar kuribi, take care kuribi aru apni la din tu hoile bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes hoile janai di ase.